en algunos sectores se ha generado eh, concretamente en el ámbito de las eh, energías renovables y así está reconocido internacionalmente, ¿no? Se ha generado pues lo que se llama una incertidumbre regulatoria pues que está apartando, que está asustando un poco pues eso a la inversión en esta materia, ¿no? Eh esa regulación eh de carácter retroactivo en algunos casos Que ha supuesto un cambio eh, brutal ¿no? respecto de las condiciones retributivas que teníamos en, en, en etapas anteriores, pues bueno, desde luego no ayuda a favorecer la implantación y desarrollo de estas energías. Este, este tipo de instalaciones, desde luego, están afectadas por, por lo que acabo de decir, ¿no? por el cambio del, del escenario retributivo. La decisión eh, de, de construcción de, de estas instalaciones, de, de llevarlas adelante, desde luego tiene varias perspectivas. ¿no? Una de ellas es la energía. ética. Eh en ese sentido no es no ayuda el nuevo marco retributivo, pero no es la única, desde luego, hay una perspectiva ambiental fundamental en en este caso y hay otra perspectiva de desarrollo industrial complementario a la actividad principal que es la de, de carácter ganadero, ¿no? En ese sentido, pues oye, confiamos que que todas estas uh, instalaciones que están planteadas que sin duda pla plantean un complemento entendemos que necesario y conveniente para la actividad principal y además una implicación ambiental muy positiva pues eh, continúen adelante, se lleven adelante y en la medida de lo posible, a, a ver si somos capaces de mejorar ese complemento energético fundamental para su rentabilidad y sostenibilidad futuro.